Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Алтаргана» угтуулан дамжуулга. Студи соо Даша Шархунаев. Байгша ондо Буряад оромнай дэлхэйн бүхы буряадуудай «Алтаргана» ехэ наадан угтажа абана ха юм. Мүнөөдэрэй дамжуулгада тамирай талаар асуудалнуудые тодорхойлхоёо Буряад Уласай тамирай яаманай үндэһэн наадануудые хүгжөөхэ талаар таһагые даагша Баир Дашиевич Дашибальжиров айлшаар буужа ерэһэн байна. Баир Дашиевич, сайн байна. Сайн байна. За, тиигээд мүнөө жэл үнгэрхэ «Алтаргана» тухайгаа тамирай талаар ямар юумэ хөөрэхэ байнабта? Но, үдэрэй халуун амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид. Мүнөө жэл 2026 ондо 16-дахи улас хоорондын бүхэ буряадай хуралдаан, фестиваль болохо гэнэбди. Тиимэ. Тиигээд энэ фестивальда ганса соёлой тала бэшэ, баһа тамирай зүйлнүүд оронхой гэжэ хуу мэдэжэ байна гүбди даа. Тиигээд эндэмнай хадаа зургаан тамирай зүйлнүүд оронхой. Анха удаа энэ манай Буряад Уласта 2006 ондо «Алтаргана» наадан болоһон байна. Тэрэ нааданда гурбан зүйл байһан, ну, гурбан зүйл байһан байна. Энэмнай хадаа бүхэ барилдаан, мори урилдаан, һур харбалга гээд. Тиигээд 2016 ондо баһа энэ манай Буряадта болоходонь бидэ үшөө гурбан зүйл нэмэһэн байнабди. Энэ ямар зүйлнүүдые нэмээбди гэхэдэ, шатар буряад, шагай наадан, тиигээд һээр шаалган. Тиигээд лэ энэ зургаан зүйлнүүдээр болоһон байна. Мүнөө жэл хадаа баһал энэ зургаан зүйлнүүднай үлөөд байна. Тиигээд бидэ хадаа яһала бэлэдхэл хэжэ байнабди. Нёдондо жэлһээ хойшо «Алтаргана», урзанда жэлһээ хойшо «Алтаргана» манай эндэ болохо гээд лэ хуу мэдэжэ байгаабди. Тиигээд, но, 24 ондо Булган аймагта болоо гү даа. Тиигээд энээхэн энэ хоёр жэлэй хугасаа соо баһал бэлэдхэл хээбди. Юундэб гэхэдэ, бүхы энэ тамирай талаар тэмсээнүүд болоно гү даа. Тэрэ тэмсээнүүдтэл хуу бэрхэ, шамбай бэрхэ, хүсэтэй тамиршадые баһа хаража байгаабди. Тиигээд лэ мүнөө энэ 3 һара, 4 һара, 5 һара боложо байна, 6 һара боложо байна. Тэндэл уже тэрэл отборочно соревнование гэнэ гү даа. Тиимэ. Тиигээд лэ шэлэлгын соревнование хээбди, мүрысөөнүүдые. Тиигээд эндэмнай хадаа бүхы энэ зүйлнүүдээр уже тамиршаднай мэдээжэ болоод байна. Хэн барилдахаб, хэн һур харбалгаар хабаадахаб, хэн мори, ямар моридууд яахаб гэжэ. Тиигээд хабаадагшадай тоо мүнөө эли болонхой гү? Хабаадагшадай тоо үшөө хүсэд эли болоогүй байна, үшөөл эльгээжэл байна. Юундэб гэхэдэ, Монголһоо наашаа баһа нэгэ наашань тэрэ электронно почтаарнь эльгээхэдэнь нэгэ хүндэшэг байна юм гү даа. Тиигээд тэрэ эльгээжэл байна. Зүйл зүйлнүүдээр эльгээжэ байна. Эндэмнай хадаа энэ Монголоймнай энэ Дорно, Хэнтэй, Хубсагал, Булган, Сэлэнгэ, Дархан, Түб аймагуудһаа баһа, ну, тамиршад ерэхэ. Тиигээд Үбэр Монголой тамиршад баһа ерэхэ гэжэ хуу бэлэдхэл хэжэ байна. Эндэмнай хадаа шагайшад олоор ерэхэ гэжэ һананабди, юундэб гэхэдэ, ну, шагай наадые бүхы энэ буряад угсаатан хуу наадана ха юм даа. Тиимэ. Тиигээд лэ хуу шагайшан ерэхэ. Тиигээд шатаршан ерэхэ, баһа һаяхан үсэгэлдэр намда Үбэр Монголһоо утасаар яриад хэлэнэ. Шатар, ямар шатар, классический шатар гү, али буряад шатар, буряад шатар, тиигээ буряад шатараар, ну, ерэхэбди гэһэн шэнги ерэхэлэй даа. А буряад шатар гэхэдэ ямар дүримүүд болоно гээшэб? Буряад шатарнай классический шатарһаа нэгэ заахан ондоо юм. Аха, тэрэ ябаха, яаха, энэ бэрсэ, ферзь гэнэ гүбди даа. Тэрэмнай нэгэ заахан ондоошохоор ябадаг. Ну, нэгэ заахан ондоо бэлэй даа. Тэрэ рокировка юумэн классическад байна гү даа, буряад шатарта байхагүй. Тиигээд морёор иигээд мат табишана гү даа. Морёор буряад шатарта мат табиха дээрээ ничья гэнэбди. Ну, ородоор хэлэбэл, үхибүүд морёор табидаг юм ааб даа, а так плохой тон гэжэ. Морёор шатаршад табидаггүй. Ну, нэгэ тиимэхэн юм байна. Тиигээд ондоо тээгүүр иигээд яахада, манай буряад шатар бии гэхэдэ ехэл һонирходог лэ даа. Хайшан гээд танай энэ Буряадта буряад шатар байна, тэрэ гэжэ байжа. Тиигээд лэ, ну, бидэн хуу мэдээжэ, шатарнай Индиһээ Монгол ороһон, Монголһоо наашаа ороһон юм даа. Тиигээд лэ, ну, шатаршаднай, манай буряадай шатаршад ехэ бэрхэнүүд. Ну, бүхэ барилдаагаар иигээд хаража байхада, мүнөө һаяхан юм болоо гү даа, Кубок дружбы гээд. Кубок Дружбы болоходонь, энэ манай Буряадта ажаһуудаг, ажал хэдэг хүбүүд, энэ Агаһаа, Усть-Ордаһаа ерэһэн хүбүүд өөһэдынгөө түрэһэн нютаг, ну, нютагай түлөө барилдаһан байна. Тиигээд мүнөө Алтарганада баһал тиигэжэ барилдаха гэжэ баһа бидэ мэдэнэбди. Тиигээд һур харбаамнай баһал олоор ерэхэ гэжэ яажа байнабди, хүлеэжэ байнабди. Тиигээд, но, Агымнай һур харбаашад баһал бэрхэнүүд гүб даа. Тиимэ. Тиигээд лэ мүнөө иигээд хаража байхада, манай энэ Арадай Хуралай хуулияар манай зургаан тамирай зүйлнүүд спорт гэжэ болоһон байна. Виды спорта. Тиигээд тэрэ юугээр мүнөө яахадаа, тэрэ мастер спорта по национальным видам гэжэ яадагбди. Нэрэ зэргэ үгэдэгбди. Тиигээд мүнөө энэ Алтарганын һүүлээр баһа шэнэ-шэнэ мастернууд бии болохо юм ааб даа. Тиигээд һур харбаанда баһал бэрхэ-бэрхэ хүбүүднай хуу бэлдэжэ байна. Тиигээд энэмнай хадаа баһал аза талаан гээшэб даа. Хэн һайнаар һорилго хээб, тэдэмнай шүүхэл даа. Тиигээд шагайда мүнөө иигээд хаража байхада, манай буряад нютагта ехэ олон заашанууд наадана, наһатайшуунууд наадана, тиигээд лэ ехэл бэлэдхэл хэжэ байна. Тиигээд мүнөө аймагуудһаа баһа өөрынгөө, манай буряад аймагуудһаа өөрын команда абаад ерэхэ. Баһа заявка юумэнүүдэй орожо байна лэ даа. Тиигээд лэ, ну, би энэ юу гэжэ хэлэхэ байнаб даа, энэ Алтаргана наадандамнай ехэл олон хүн сугларха. Мүнөө хуу иигээд лэ яахада һонирхожо, һуража байдаг, хаана юун болохоб. За, Баир Дашиевич, тиигээд тамирай зүйлнүүд гэнэбди, тиигээд зүйл бүхэн тухайнь хөөрэлдэел даа. Зай. Бүхэ барилдаан гэнэбди. Бүхэ барилдаан гээл даа. Бүхэ барилдаамнай хадаа табан жэм байха. 60 хүрэтэр, 70 хүрэтэр, 80 хүрэтэр, 92, 92-һоо дээшэ. Наһанай? Наһанай бэшэ, энэмнай жэн, вес. Весовой категория. Тиигээд табан жэн байха весовой категория. Тиигээд энэ команда бүхэнһөө нэгэ вестэ табан хүн барилдаха. Ну, например, юунһээ, Агаһаа гээл даа. Табан вес, найман хүн, нэгэ вестэ найман хүн, 40 хүн ерэхэ болоно, 40 барилдаашад. Тиигээд бидэ мүнөө иигээд хөөрэлдэжэ байнабди. Но 40-өө ехэшье болоо һаань даа хамаагүй оруулхабди. Хамаагүй оруулхабди. Юундэб гэхэдэ, үгы, фестиваль гэнэ ха юм бидэ даа. Фестивальда тиигэжэ ехэ ограничени хэхэгүйбди. Тиигээд ямар энэ дүрим байхаб гэхэдэ гү, мүнөө иигээд буряад барилдаамнай иигээд хаража байхада, зарим хүндэ нэгэ һонирхолгүй болошоод байжа байна, ха. Тиигээд нэгэ добтолхо, атакующая борьба юумэнүүднай хомор болоод байна. Тиигээд тэндэ нэгэ заахан энэ барилдангүй иигээд гэдэргээ сохордог, тэргэдэг хүнүүдые яахабди. Нэгэ заахан наказывалхабди, ородоор хэлэбэл. Тиигээд тэрэ байна. Тиигээд, ну, 5 минут соо барилдаха, 5 минут соо хүн шүүгээгүй хадаа энэ бэһэнһээнь баряад барилдаха болоно. Тиигээд баһа энэ глубокий захват гэнэбди. Баһа тэрэмнай хуу байха. Тиигээд энэ барилдажа байтараа иигээд лэ нэгэ шүүгшэ юумэнүүдтэй иигээд лэ ехээр арсалдаһан хүниие энэ альгаараа нюур руунь түлхижэ бариха, тэрэ неспортивное поведение гээд хэлэнэ гүбди даа. Тиимэ хүнүүдые сразу яахабди, барилдаанһаань болгохобди. Тиигээд энэ ганса нэгэ хүниие гү, али бүхы? Үгы, үгы, нэгэл хүниие, тэрэл тиимэ хүниие болюулхабди. Тиигээд, ну, тиимэ дүримнүүд байхал даа. Тиигээд һур харбалгаар тэрэл хуушан дүримнай байха, 30-45 метртэ харбаха. Хаана харбаха болоноб? Энэмнай хадаа нэгэдэхи үдэр энэ БГУ-гай стадион дээрэ болохо. Хоёрдохи үдэр энэ центральный стадион дээрэ. Юундэб гэхэдэ гү, нэгэдэхи, ну, 7 һарын 1-дэ энэ день приезда гэнэбди. Ерэхэ, тиигээд мандатка гаргахабди. Тэрэ документ юумыень гаргахабди, заявка юумыень шалгахабди. Тиигээд лэ 2-ндо уже тэмсээнүүд эхилхэ зарим зүйлнүүдээр. Һур харбаагаар 9 сагта энэ БГУ-гай стадион дээрэ эхилхэ. Һээр шаалгамнай баһа 9 часта энэ центральный стадион дээрэ эхилхэ. Тиигээд барилдаашаднай үглөөгүүр жэнгээ үсэхэ. Аха, взвешивание гэнэбди. Тиигээд юумнай, морил даалгамнай баһа тэрэ мандатна комиссия гараха, тэрэ үндэр набтарынь хуу шалгаха, тэрэ шүдэ амынь хараад, тэрэ хэды наһатай, 2 наһатай гү, 3 наһатай гү гэжэ хуу яаха, илгаруулха. А юм, мори урилдаан гэхэдэ, уларилай муу байбал, яаха болоноб хабаадагшад? Бороотой байбал? Бороо хамаагүй. Хамаагүй. Аха, тиигээд бороон ороо гээд соревнование хэхэгүй, болохогүй гэжэ байхагүй. Тэрэл борооншье орожо байг, саһаншье орожо байг, хамаагүй. Юумнай, мүрысөөнэй болохо. Тиигээд һур харбаамнай вот тиимэ болохо. Тиигээд хоёрондо БГУ-гай юун, стадион дээрэ харбалга болохо, гурбан, дүрбэндэ энэ центральный стадион дээрэнь болохо. Тиигээд барилдаамнай хоёрондо взвешивание гэнэбди, гурба, дүрбэндэ хоёр үдэр болохо. Баһа центральный стадион дээрэ. Түб стадион, энэ манай Улаан-Үдэ хотын. Тиигээд шагаймнай хадаа баһа хоёрондо олон хүнүүд ерэхэ, тиигээд жеребьёвка юумэ хэхэбди, тиигээд тэрэ нэгэдэшэн, наадамнай гурба, дүрбэндэ баһа болохо. Гурба, дүрбэндэ үглөөгүүр 9 час эртэ эхилээд лэ, орой болотор наадаха. Тиигээд дүрбэндэ полуфинал, финалнууд болохо. Тиигээд шатарнай хадаа баһал үглөөгүүр эхилээд лэ, тиигээд энэ дүрбэндэ энэ һүүлшын үдэр болохо. Тиигээд тэрэ дүрбэндэ 2 саг болотор уже финалистнууднай хуу бэлэн болоод байха. Эли болоод байха. Тиигээд нээлтэ, энэ Алтаргана нааданаймнай нээлтэ 7 һарын 2-ндо болохо, 6 сагһаа эхилхэ. 6 сагһаа. Бидэ хадаа энэ стадионоо уже нэгэ 4-дэ уже мүрысөөндэ хуу дүүргээд байхабди. Тиигээд эндэмнай хадаа бэлэдхэл юумэн эхилхэ. Тиигээд гоё концерт болохо. Тиигээд лэ нээлтэ эхилхэ. Тиигээд хаалтамнай хадаа 4-дэ. 4-дэ 7 сагта хаалта, закрытие болохо. Стадиондо. Аха, стадион дээрэл болохо. Тиигээд лэ мүнөө иигээд энэ Алтарганаймнай туг хэн үргэхэб гэжэ баһа хөөрэлдэжэ байнабди. Аха, тиигээд, ну, энэ соёлой талаһаа, спортын талаһаа нэгэ-нэгэ хүн байха, тиигээд нэгэ специальная военная операциин, нэгэ тусхай операциин, нэгэ тэндэ шагларһан нэгэ хүбүүн баһа үргэхэ юм ааб даа гэжэ баһа хөөрэлдэжэ байнабди. Тиигээд мүнөө болоходоо тамирай талмайнууд хэр бэлэн болонхойб? Тии, тамираймнай талмайнууд гансал тэрэл Янгаажанай ипподром гэнэ ха юм даа, тэрэниие иигээд лэ бэлэдхэл хэжэ байна мүнөө. Тэрэ шэнэ хоёр трибуна баряад уже байжа байна. Түрүүн нэгэ трибунатай байгаа, мүнөө гурбан трибуна болоод байна. Хэрэгтэй һаань үшөө тэрэ трибунануудые абаашаад табихабди. Тиигээд гансал ипподромые бэлэдхэл хэжэ байна. А бэшэ энэ центральный стадионмнай баһа ремонт хэжэ байна. Газаада соогоо хуу гоё болгожо, шэрдэжэ яажа байна. Тиигээд лэ гансал энэ харгы замнай нэгэ заахан хайшаа байхаб гэжэл баһа хөөрэлдэжэ байнабди. Аха, тиигээд энэ 7 һарын 1 болотор хуу асфальт юумэн хуу бэлэн байха гэжэл хэлэнэл даа. Аха, хотымнай дарганар. Шүүгшэд, 104 шүүгшэд байха. Аха, зургаан зүйлнүүдээр. Тиигээд, ну, шүүгшэд юумэн хуу эли болонхой, шүүгшэдтэй бидэн энэ буряад дэгэл баһа захиабди. Ганса буряадһаа шүүгшэд болохо? Шүүгшэд ганса буряадһаа байха. Тиигээд ондоо тээһээ ерэһэн шүүгшэдые баһа оруулхабди. Тэрэ комментатор байна гү, али юун байнаб даа, баһа оруулхабди. Аха, хамаагүй. Тиигээд 104 манай буряадай шүүгшэд байха. Тиигээд бүхы энэ зүйлнүүдээр хуу таһаранхай. Тиигээд лэ эгээ олон шүүгшэднай хадаа, 28 шүүгшэд һур харбаанда байна. Тиигээд юундэб гэхэдэ, һур харбаамнай олон конууд байха, 26 кон. Тиигээд кон бүхэндэнь нэгэ-нэгэ судья байха болоно ха юм даа. Тэрэ олон болоно. Тиигээд лэ барилдаашад байна, һэршэ шаалганда баһа судьянууд олон байха. Тиигээд лэ мори урилдаандамнайшье баһа судьянууд хуу байха. Ну, тиигээд шүүгшэд хуу бэлэн болоод байна лэ даа. Һээр шаалгандамнай һээрнүүд бэлэн болонхой гү? Һээр шаалганда энэ дүримэй ёһоор энэ манай энэ Буряадай, Үбэр Байгалай, Эрхүүгэй тамиршад өөрын һээрнүүдтэй ерэхэ. Аха. Тиигээд бидэн энэ Монгол, Үбэр Монгол, Монголой тамиршадта бидэ һээрнүүдээ абахабди. Тиигээд мүнөө энэ хилэ гээд, яһа юумэ гаргажа болохогүй гү даа. Тиигээд бидэн тэрэл Үбэр Монголой тамиршадта һээрнүүдые бэлдэхэл даа. Ямар шагналнуудта хүртэхэ гээшэб тамиршад? Тамиршаднай хадаа, но, морилолдондо түрүүшын һуури эзэлһэн 150 мянга. Табадахи һуури эзэлһэн 30 мянга. Барилдаанда түрүүшын һуури Сурхарбаанда 100 мянга. Аха, бэшэ энэ юунуудта, абсолютно чемпионуудтань 200, 200 мянга. Энэ гурбан зүүлнүүд машина абаха болоно гү даа. Гурбан зүүлнүүдтэ машина. Һээр шаалган, шагай наадан, шатарта абсолютно чемпионууд 200 мянган түхэриг шантай байха. Тиигээд лэ би хэлээ гүб даа, энэ медаль, гоё медальнуудые захиабди, уже ерээд байжа байна. Тиигээд юун, бэһэ, абаргын бэһэ зүүлгэхэбди. Тиигээд лэ, но, энэмнай юун гэхэм даа, Алтаргана наадамнай абарга болоһон хүнүүдшни лэ, даже ямар шан абаһаннай ехэ яадаггүй, тэрэл абарга болоһонол тэрэ түүхэдэ ороно ха юм даа. Тиимэ. Тиигээд энэ манай барилдаагаар 2006 ондо Зоригто Цырендондопов абарга болоһон байна. Тиигээд ямар шанда хүртөөб гэжэ хүнүүд ехэ һананашьегүй ха юм даа. А тиигээд лэ абарга болоо гэжэ хуу бүхы хүнүүд мэдэжэ байна ха юм даа. Түүхэдэ ороһон болоо. Түүхэдэ ороод байна. Аха, тиигээд лэ мүнөөл тэрэл түүхэдэ орохол гэжэл хүнүүдшни хуу яана гүб даа. Тиигээд анха удаа энэ Алтаргана наадамнай хадаа дуу хатарай тэмсээн болодог байгаа. Тиигээд һүүлшээрнь мүнөө юун, тамирай зүйлнүүдые оруулаал даа. А бүхэ барилдаанда ороходоо бүргэдэй хатар гэнэбди. Тэрэниие баһа сэгнэхэ болоно гү? Бүргэдэй хатар гээд болохо. Тиигээд тэрэниие баһа сэгнэхэбди. Аха, хэн һайнаар хатарнаб. Тиигээд үшөө энэ бүхы энэ буряад зүйлнүүдэймнай юундэ, тэрэ илагшадта зорюулжа соло дуулдаг гүб даа. Бараалдаг. Аха, тэдэниие баһа тэмдэглэхэбди. За, тиигээд буряадаймнай тамиршадые та хэр сэгнэхэ байнабта? Но, буряадай тамиршад, но, бэлэдхэлээрээ хуу бэрхэнүүд. Аха, тиигээд би хэлэнэ гүб даа, энэ үдэр хэн һайн аза талаанайнь унанаб, тэрэшни лэ шүүхэл даа. Тиигээд манай энэ, но, бүхы иигээд хаража байхада, манай энэ лэ буряад нютагта болодог тэмсээнүүдтэ Эрхүүһээшье ерэжэ хабаададаг, Агаһаашье ерэжэ хабаададаг, эндэмнай лэ хуу ехэл тэмсээн боложо байна ха юм даа. Тиимэ. Тиигээд лэ иигээд хаража байхада лэ хуу энэ буряад хүбүүдшни лэ хуу бэрхэнүүд лэ даа. Тиигээд мүнөө иигээд баһа хаража байхада, энэ хабсагай гээд тэмсээн болоно гү даа. Яхадай. Тэндэ иигээд харахада, манай буряад хүбүүд энэ абарганууд, дэлхэйн абарганууд болошоно ха юм даа. Тиимэ. Аха, тиигээд лэ буряад барилдаамнай хадаа баһал вольная борьба бэшэ. Тиигээд нэгэ внимание нэгэ заахан алдаа хадаа, гурбан точкодол гараараа хүрөө болол шүүгдэшэнэ ха юм даа. Энэмнай баһал ехэ шууд юм байна. Барилдаан. Даже буряад барилдаагаар һайн барилдадаг хүбүүд энэ сүлөөтэ барилдаанай, энэ Европын, дэлхэйн чемпионуудые шүүшэнэ ха юм даа. Тиигээд мүнөө гэхэдэ Үбэр Байгалай хизаарһаа, Эрхүү можоһоо, Эрхүү можоһоо, Монгол оронһоо, Шэнэхээн оронһоо, юун, но, Хитадһаа гээл даа, Үбэр Монголһоо. Аха, манай Буряадһаа. Манай Буряадһаа. Аха, тиигээд энэ Москвада байдаг, Новосибирскда байдаг, энэ элдэбын энэ Россиин хотонуудта байһан энэ буряадай диаспоранууд ерээд баһа хабаадаха. Аха, тиигээд энэ манай буряадай аймагууд байна гү даа, тэндэһээ баһа өөрынгөө командаар орожо болоно. Но, тиигээд энэ Алтаргана наадандамнай хадаа мүн хабаадаха гэжэ яахагүй, тиимэ мэдэнэ ха юм даа, шанга-шанга тамиршадтай хайшан гээд яахаб даа, бэлэдхэл һайтай хүнүүд лэ орожо, тэмсээндэ орохо гүб даа. Баир Дашиевич, дамжуулгамнай дүүрэбэ. Тиигээд ерэжэ Алтарганын тамирай талаар тэмсээнүүд тухай хөөрөөһэндэтнай ехэ баярые хүргэнэбди. Баяртай. Хүндэтэ харагшад, дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.